IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agabelan, digiti Vintaren, Idol Joan Camel. Nakaradwa rin, when nakapagturpusen, nagiti 22 nga individual, manipo di tinagduduma a barangay, iti iliti Vintar, iti basic handloom weaving. Babaen da ito, iti panagkinamayet ti lokal na gobyerno, kiniti Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute. Nagyaman na ti lokal na gobyerno, kada ito'y panangipaan da ti makalawas a panagsanay, kadagiti miyembros, ken gunglo dagiti agab-abel, iti nasa nga ili, ta nakasursuro da kadagiti nayon pa nga adal, ken struktura, iti may papana ti industriya. Paset ti panagturpos da iti sang kabasita programa, may natendara na ti Human Resource Officer ti ili ni Sangguniang Bayan member Randy Antical Degala, tiya mismo anang iya si Deg, kadito yung adang, kaya na nakipagpaset pa ni Mayor Richard Degala. Iti panangted mensahe ti Mayor, imbatad na iti sidadaan at suportana, kaya nagiti nagpipinta sa plano para iti panagabel, idinto ang nagyaman met ni Sangguniang Bayan member Randy Antical Degala, iti anapat ganen akid daw dagiti gunglo, ang mapatid kerpay iti grupo da. Kabayatan na ti programa, kit ito'y anaipresentar, dagiti mismo nga inabel, dagiti nagraradwar, kit imbida da, dagiti na duma-duma a disenyo ken arte. Nagkanmet ti sertifikasyon, dagiti so amin ang nakipagpaset, pakairamanan nga dapay ti special award, dagiti best ken fastest weavers, most patient weavers, ken iti best in warping weavers. Idol Joan, ano dati kooperatiba danton? Dati makikita multi-purpose hall. Idol Bernard, tanto ti pakabiro ka na kadakwada, ken dagiti mismon nga partuat da nga inabel, Idol Bernard. O ta excited that different ko nga ni Rafi Estrelion kahit nakanot agabel. So ingkad tangay Bintar Ilocos Norte. Ngem adaba kadati production dat kastoy adati mausar da nga na ganan dati pag-abel, Idol Joan, nga ited ti gobyerno or nga kadaanan wino moderno? Ang moderno na Idol Bernard, dati gayam panait na kitaga po pa iti sa bali nga lugar. Usually, dati aga po ti Ilocos Sur, kaya iti sa bali pa nga probinsya. Dati lang nukan mapataod mo nga disenyo, iso danti mang produce, Idol Bernard. Kaya narigat gayam, DJ panag-design da, masapol nga agkakakumbyena, kaya dapat matchmet laing kadagiti sumarunon tupay at malasin gayam no kon o dati ka malina maupas ang amin no kuwan. Dito iti inadal team ti Mariano Marquez State University adati mathematics na deta, Idol Joan. Yun, adati usto nga bilang na, adati usto nga ornos na, ayan, saan nga basta nga gapot agabel ka kat agaramid ka lata kasaksyay at talagang anaganan mangitunda iti sa bali nga disenyo nagkulit dito nga naganan aya tawag kan ikaw kawit nag-disturbo dito kabats ko na-mention ko ngayon tinagan nan. Alright, dati Idol Joan, dapat ada sustainability na dito. Suportaran ba ti gobyerno? Ada ba sweldo da kadakwada or what? Kasano? Pagabel dalata? Dati produce da mismo nga nilo kala gobyerno ti mangi market no kuan, Idol Bernard, tap no sanga matenga digiti aramid da, Idol Bernard. Nasyak kadakwada ginatang ti LGU ta inaramid dang souvenir para kadigiti nagdumang aktibidades iti fiesta wenno anyaman no ada bisita da no kas pagarigan adati umay nga dignitaries digitat pabalon da digitoy ket aramid digiti taga Vintar iso nga dakil nga dayo ken souvenir dete para kada mismo ti taga Vintar tinang abel iti daytoy kasakwa kasay di ka nagpintas, di ba? You're promoting the product of Vintar and at the same time of course the preservation of cultural and historical documentaries of Vintar Ilocos Norte. So maited mo
deti gayam kasi gayam iti babaen ti panagabel kasi nga agtitimpuyog di taga Vintar, Ilocos Norte. Saksat na ganan market officer dan sana Idol Joanne. Ano kasi lang. Di gamen, gatangin ni LG yun tapno maingganyo daman agarami din. Gumatang to manen. Aging gana makaproduce sa tinakapinpintas nga produkto iti Vintar. Ayan, tapos i-introduce dan to deti iti province, no, dan to deti exhibition, iti micro, small, and medium enterprises. Weno, sa dan to patatakan yan ta Department of Trade and Industry, dan to labeling na mailako da pa in other areas of the Philippines and of to the world. Idanon to, ipabalon da ka digiti Hawaiano. Saan nga kasay? When aman, Idol Bernard. Di mai-market da pa iti lubong no kas pagarigan. Ganun lang yun. Tadap doon sandalang ag-focus iti no Vintar ket siwawer, di ba? Eagle. Kasano nga ket apay agila ko kad ti Eagle kada agtiliw ka kadiket bawal met, di amen? Apay ibalik bayan box mo ko mata Eagle tay madimat. Di ba at di product nga talaga nga so wagay talaga met anat product ni Vintar ibagamang kanyak Idol Joanne. Wen tilaeng tumatak kanyam ket deti si Wawer Idol Bernard iso nga barbaring deti tat nga produkto da dadanton nga maam mo. No, itangay sarat ket binakol ket J Paway ket Inabel anat awag nga di tangay Vintar. Indait. Ito lang ito Idol Bernard. Indait. Inabel mo't lang. Inabel di moderno nga Inabel kasasay. Tagusan hanmat nga mano-mano nga kayo tiyo sa renda no di makina. Di makina. Makinan. Okay. Adamet deti traditional nga kayo ngem of course nakasadyayen na modernizen nga kasadi dati no sa ren ti saka. Saka in ima adati bit na pa di ba? At nangang na Magdalena naglaing nga agabel. Ayan, so nga dapat deti iduron mo DJ mismo nga panait from left to right kasi pag sinoblatem saka santo agabel kasi kumangam tatan ket mano nga minutos nga rod i-compare ka dati traditional to this modern type of abel. Di man ti question ko Idol Joanne. Depende sa DJ Idol Bernard no kas anot katidag na beken materyales deti mausar Idol Bernard. Yung nalaklaka itatan hanga kasla di dati nadagsen pay digiti kayo nga mausar di nagkakauna ket digiti itata medyo nalaglagan dan iso nga japer sa ti tao nga agarami dat medyo alalisto na Idol Bernard. Kasanot ka tibker tapno nga ni series kada di nga gikat DJ Thread na tibker no moderno. Agpadalaeng Idol Bernard DJ laeng digiti disenyo itatan sabsabalin talaga nga na modernize dan Idol Bernard. Modernize handa matula DJ kadaanan nga design. One Idol Bernard. I mean narikot kami DJ the pattern na nga makongkona. Okay. Any more Idol Joanne? Diya pala yung tiya damag iti Vintar sa 99.5 Lawag Idol Joanne 15 tata or